kifayat ókkol asé, inor babote, muktasar babote doros dibo óibo de, incá Allahu taala. Doros dibar silsila jari táibo de takriban 15 minit, 20 minit eddur, yar beci incá Allahu tajawuz no óibo. Tóile becók musolmane, ziba fakka musolman asé, ziba kolma foijjé la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah, óde musolman ibattu duniya yar maze, din ek zeraitor maze beci ihtimam óibo de ham honnán buli buzar goille, óde ziyan sunnotor ittiba asé, Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor sunnot asé, óde yián ibattu beca beci ahammiyot óibo. Duniyar hamottú aró, rizukottú aró, fuain suaindottú aró, bibi aindottú aró, óde Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor ziyan sunnot asé, yiánor ihtimam ibar dilor maze beca beci táibo, ibar amolor maze beca beci táibo. Tóile óde fura dinor maze Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor sunnot ókkol amol goron, óde yián muminor ham, yián musolmanor ham. Yani zindigi ibar harkator maze asé, ibar har solafirar maze, har koul asé, feilor maze, endilla ibar har sakanator maze, hatta ke ibar fura zindigi sunnotor uore kaim ó fán, sunnot mozin ó fán, zendilla niki Nobi Karim sallallahu alaihi wasallame zindigi gorí gorí giyé goi, sawa duniyabi mamala ók, dini mamala ók, fuain suain loi ók, bibi ain loi ók, fuain ókkol loi ók, rastar maze hañçedde, gúm zadde, in bekkún óde sunnot, hatta ke Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor zindigi fán ó fán, muntazim ó fán, beinnaloti házir no fán. Aró Zunnun al-Masri rahimahullah hoiyé de, Allah subhanahu wa ta'ala re óde muhabbot goronor alamot óilde, Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor sunnot ókkolor maze ibar hotá fúniyore óde ibar ittiba, ibare óde ittiba goron. Aró Allah subhanahu wa ta'ala surat Al Imranor maze formaiyé de, قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. Ayator mane torjuma óilde, Allah subhanahu wa ta'ala ye Rasulullah sallallahu alaihi wasallamore hoiyé de, ó Muhammad sallallahu alaihi wasallam, óde tuñí tuáñr ummotore hoi do, tuñí tuáñr ummotore hoi do, tuáñra zodi óde Allah subhanahu wa ta'ala re muhabbot goródde óile, Allah taala re muhabbot goródde yián dawa goródde óile, óde tuáñra añáre óde ittiba goró, tuáñra añáre ittiba goró, yani Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamore óde ittiba goró. Aró óde yián goille tuáñrare Allah subhanahu wa ta'ala hokkán anan dibo. Óde Allah subhanahu wa ta'ala hokkán anan dibo de, ó tuáñrare Allah taala ye muhabbot goribo. Allah taala re muhabbot goródde bekkúne izhar gore. Zen niki ahad salaf rahimahullah hoiyé, óde uán óde bica no, zen niki añárar wazir, wazir sunnah, ziba Sheikh Saleh Al Sheikh asé, wazir al shuun al islamiyya, taye hoiyé hotá yiánore, óde uán hono cán no, hár uggwá mumin bandaye, musolman bandaye en hon, añí Allah taala re muhabbot gorí. Óde yián hono boro cán no. Hár uggwá musolmane yiánore óde izhar gore, yiánore óde dawot gore, óde uán cán de Allah subhanahu wa ta'ala ye tuáñre muhabbot gorénne. Yián óde cán de. Tóile hoóñtte muhabbot goribo de? Ayat ibár maze formai diyé, إن كنتم تحبون الله فاتبعوني. Yani tuáñra zodi Nobi Allah subhanahu wa ta'ala re muhabbot goródde óile, Allah subhanahu wa ta'ala r muhabbot re izhar goródde óile, Allah subhanahu wa ta'ala r muhabbot dawa goródde óile, óde Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam re ittiba goró. Tóile Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam or ittiba goille Allah taala ye tuáñrare muhabbot goribo. Endilla Allah subhanahu wa ta'ala ye tuáñrar gunáre óde maf gori dibo. Tóile yar baade ar Imam Hasan al Basri rahimahullah hoiyé de, mumin ókkolore, mumin ókkole óde Allah taalar muhabbot goronor alamot óilde, mumin óde muhabbot, Allah taalar muhabbot goronor alamot ki? Óde Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor sunnotor óde ittiba goron, yián óilde osol muhabbot. Tóile imamor hotá eddúr mazé fura giyé goi. Ar becók óde muminor monzilatore kiyas goribo de, mumin óde ibar monzilatore tuñí kiyas goriba de ki loiyóre? Óde Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor ittiba gora loiyóre. Ibe zeddúr Rasulor ittiba gore, eddúr ibare hoó zaibo de mumin, ibar iman eddúr óiye. Kiyólla ar uggwá asaror mazé, hadis, sóhi hadisor mazé aiccé de, zettór mazé Uggwá hádisor, sóhi hádisor mazé formaiye, Nobi Karim sallallahu alaihi wasallame, hóde tuáñrar iman etún foijjonto hóde kamil no óibo, fura no óibo, zetún foijjonto hóde tuáñrar mal doulotottú aró, tuáñrar ma bafottú aró, tuáñrar fuain suaindottú aró, hóde Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor muhabbot no. Tóile Umar bin Khattab radiyallahu anhu hoilde, hóde ya Rosulullah, hóde añár muhabbot, añár nofsor muhabbot asé, fuain suaindor muhabbot, hóde yar bade, hóde tuáñr muhabbot e hoil. Tóile yar mazé Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam hoilde tuáñr iman fura no, hóde tuáñtti hóde iman hámaha in diya kúlai eri diyóre sirif Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ro foribo. Tiyar bade Umar bin Khattab hóde, hóde ya Rosulullah, hóde añár dilor mazé tuáñr muhabbot bade ar hono kiyór duniyar kissúr hóde muhabbot nai. Tóile yián ówa foribo. Etolla buliyóre muminor hóde monzilotoré kiyas goittó hoilé, hóde Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor ittiba hóde hoddúr goré, hóde yián loi ibar monzilotoré hóde kiyas gorí fariba. Zeto ibaye hóde sunnotoré beci ittiba goribo, eto ibar monzilot Allah subhanahu wa ta'alar de beci uca mortaba wala óibo. Ar dinottú raitor mazé 1000 sunnotottú aró beci sunnot ókkolore leikké de e kitab ibar muallife, hóde musolman ókkol fura zindigir mazé, dinottú raitor mazé, aró tarar ebadot ókkolor mazé, endilla tarar lendenor mazé, tarar hábiyar mazé, gúm zonor mazé, hammamot gola, hammamottú niyola, mosjidot gola, mosjidottú niyola, hóde zedún dinottú raitor mazé uggwá maincótte hóde sunnot amol gora za, Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamottú sabit óiye, ibáye leikké de muallife hóde 1000 sunnotottú aró hóde beci. Uggwá musolmane zodi ere dinottú raitor mazé Nobi Karim sallallahu alaihi wasallame zendilla dinottú raitor mazé sunnotore amol goittó, ittiba goríyore, ham goríyore zaito, hóde zodi goré de óile 1000 sunnotottú aró beci ó. Tóile endilla aró hóde gor fikir goríyore sailé, añára hono kiyottú, añára hono kiyottú zodi ere, yáni musolmanottú hono kiyottú hóde tiya foicá azi giyé de óile, kessú mal doulot azi giyé de óile, kessú suna sandi azi giyé de óile, hóde iba endilla afsus goré de, hóde beci afsus gorát táke, hatta hóde tiya foicá in fafan, in faiyé de óile ibar gúm sukunot cánti táto, ibar aram cánti táto, hóde iba zodi no fa de óile, hóde iba tenta perecanir mazé táke. Tóile ekka gor fikir gorí sailé, aijja musolmanor maholor mazé, musolmanor zindigir mazé, hodún sunnot ókkol zargói, hammamot goli boiccót, endilla ekka ebadot goittó óite mosjidot goli boiccót mazé, den den diyóre golon, endilla ziba dua sabit óiye, Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamottú, e dua ibare foron, endilla mosjidottú neeli boiccót, uzu gorí boiccót mazé zikir asé, endilla uzu goron sunnot mutabek, endilla nomaz foron, endilla gúm zai boiccót, hóde musolmanottú hodún sunnot ókkol, hóde goli zargói, hodún sunnot ókkol mori zargói, hodún sunnot ókkol azi zargói, ze hóde iyanor mazé musolmanottú hóde adena afsus udda no ór. Tóile etolla buliyóre, hóde hár musolmanottú iyanor mazé afsus goron sa, duniyalla buliyóre no, dinolla buliyóre, Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamolla buliyóre. Tóile becók añárar zindigir mazé ó musibot ókkol ódde, yíanottú hóde toklif ódde, añárar musolman ókkole tiya foicáre tazim goré, mogor hóde sunnotore, Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamore sunnotore tazim no goré. Hóde yián ekkán añárar musibot, yiánottú añárar bútore bout boro musibot ókkol aái zargói. Kiyólla buliyóre, zettót mazé añára touhid ottú sunnote dure tákiyum, hámaha añárar uore perecani, añárar uore toklif, añárar uore ocánti ówa tákibo. Zettót mazé tui Nobi Karim sallallahu alaihi wasallame, endilla sahaba kiram ridwanullahi anhum ajmain, tará zendilla goríyore, zindigi goríyore giyégói, endilla goríyore hóde zindigi gorónor mazé cánti edde aman, salamot, endilla aram ókkol. Hatta ki Nobi Karim sallallahu alaihi wasallame cíkaite cíkaite, añára miya bibi loiyóre keéngorí miliyum de, ére hodún sunnot asé de, ín uddá cíkaiyóre giyégói. Tóile Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor sunnotor mazé ittiba gorón, hóde beca beci fozilot ókkol asé. Ére bútottu foila fozilot óilde, hóde ziyán Allah subhanahu wa ta'alar muhabbot asé, tui zettót mazé hóde sunnot motin amol goriba, Allah subhanahu wa ta'alar muhabbot asé ziyán tui kama faiba. Zeto sunnotottú nakes ói zaiba goi, eto Allah subhanahu wa ta'alar muhabbotottú yó tui nakes ói zaiba goi. Tui zodi dawa goródde óileyo, tui yíanore izhar goródde óileyo, tui Allah taalare muhabbot no gorós, Allah taalaye tuáñre muhabbot no goródde yían tui onogga no faiba. Ze zikir hukum etottí biyaram óile tahlil goille ókkol, yá tuáñttú tahlil uddá gorá no foribó. Tui sunnot mozin amol hoddúr gorór, aijja dinor mazé, eddúr tuáñre Allah subhanahu wa taala ye muhabbot gorédde, zeddúr no gorór, eddúr tuáñre Allah taala ye naforot gorér, yíanor mazé tuáñr loi naraz ór. Tóile dui lombor fozilot óilde, Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor sunnot ittiba gorónor mazé, ódiyanor mazé Allah subhanahu wa taala ziyán ekkán, yani fitnattú, cirik edde bedarottú basi de ekkán madda raikké, ekkán ham raikké, hoto tui yíanottú basi fariba. Yani isma, ziyán niki hoto bedator mazé uggwá insan no goríbo, tui zettór mazé aijja sunnot mozin no goríba, ham haiyanor ulda, tuáñttú bedat ói zaibói. Hoto ekkán sunnotore mari felo, ekkán bedatore zinda goijjó, ekkán bedatore zinda goijjó de óile tui hoto ekkán sunnotore mari felo. Tóile dui lomboror fozilot óilde, tin lomboror fozilot óilde, hoto Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor sunnotore ittiba gorónor mazé, hoto yíanor mazé ziyán firkabondi asé, dinor mazé ziyán firkabondi asé, Nobi Karim sallallahu alaihi wasallame e firkabondire jahannam mazé golibo buliyóre wada goriyóre giyégoi, waid diyóre giyégoi, ze niki sóhi hadisor mazé aiccé. Hoto Imam Tirmizi hadis ibá riwayat goijjé, Umar bin Khattab radiyallahu anhu formaiye, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formaidde, hoto افترقت اليهود والنصارى على 72 فرقة، وستفترق أمتي على 73 فرقة، كلها في النار إلا واحدة. قيل: من هم يا رسول الله؟ قال: ما أنا عليه اليوم وأصحابي. Hoto Yahud edde Nasara bohút firka ói giyégoi dinor mazé, zetará Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor uore iman ainné, ítara firka óibo de, hono kafer ókkol no, kafer ókkol de ítara boddini, boddini ítara jahannamor mazé hámaha golibo goi becók. Hoto Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor uore iman ainné de, hoto ítara 73 firka óibo, hoto entu 72 firka jahannamot zaibo goi, wal iyazu billah, hoto uggwá firka jonnotor mazé golibo. Tóile sahaba ókkole fusár goillé de, "Ya Rasulullah, ibá honnúa firka?" Hoto añí zendilla gorí gorí zindigi gorí giyé goi, endilla añár sahaba ókkole zendilla gorí zindigi gorí gorí giyé goi, zendilla Nobi añár torika de sahabar torika loi soli zaibo, hoto ítara hámaha jonnotor mazé golibo. Tóile zetará jahannamor mazé golibo hoiyé, ítara ki abadal abad táibo de? No, ítara mumin, ítara musolman ókkol de, lekin ítara zodi ere cirik nai de óile, ítara hámaha jonnotor mazé golibo, lekin ítarar waid, ítarar waid goijjé de Nobi Karim sallallahu alaihi wasallame, ítara jahannamot zaibo buli. Tóile sunnotottú dur on, yíanor mazé Nobi Karim sallallahu alaihi wasallame dor lagaiyé, sunnotottú dur óile mottor tui firkabondir mazé goli zaiba goi. Yar bade sair lomboror fozilot óilde, sair lomboror faida óilde, Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor sunnotor ittiba gorónor mazé, hoto ziyán Allah taala ye hedayet raikké, ziyán salamot raikké, hoto gumraittú yíanor mazé hoto tui yíanottú basi fariba. Ziyán gumrai asé, gumrai rasta asé, hoto tui yíanottú basi fariba, ziyán niki yíanor dolil. Ad-Daraqutni, endilla Imam Hakime riwayat goijjé, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formaiye de, "إني تركت فيكم شيئين لن تضلوا بعدهما كتاب الله وسنتي ولن يتفرقا حتى يردا علي الحوض." Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam formaiye de, hoto añí tuáñrar bútore endilla ziyán ciz eri dari goijjé, hoto e ziyán ciz zodi tuáñra dóri táikko de óile, tuáñra honodin hoto gumrair mazé no foóñsiba, zeto foijjonto hoto añáre tuáñra Hód Kóusaror mazé lom no óibo, kiyamotor mahcoror mazé. Tóile ziyán ciz óilde, hoto Kitabullah, Allah Kuran asé, Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor sunnot asé de, hoto ziyán ciz dóri táibo, hámaha hoto manúic ibá gumrair rasta asé de, hoto yíanottú basi faribo. Fañs lomboror faida óilde, Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamore dóronor mazé, Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamore ittiba gorónor mazé, hoto Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor ziyán sunnot buli hoó, hoto yíanor mazé tui goli fariba, hoto ziyán niki sóhi hadisor mazé formaiye, "فمن رغب عن سنتي فليس مني." Hoto ze añár sunnotottú hoto lori zaibo goi, ze añár moksodttu lori zaibo goi, hoto ze añár hadittú, torikattú lori zaibo goi, hoto ita añár bútottu no. Tóile ze sunnot goribo, yíanor mafhumul mukhalafa, hoto ze sunnot mozin amol goribo, ze Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor nokca mozin solibo, ite Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor bútottu, yani Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor sunnotor bútottu. Tóile só lomboror fozilot óilde, sunnotor ittiba gorónor mazé, hoto الفكاك من سبل الشيطان. Din hote cóitanor rasta ókkol asé, Hóde ínottú tuñí basi faribá, ínottú dure táki faribá, ínottú hóde táki faribá. Zeén niki Ibne Masud radiyallahu anhu hoiyé, hóde خط لنا رسول الله صلى الله عليه وسلم خطا مستقيما، وخط عن يمينه خطوطا قصيرة، وخط عن شماله خطوطا كثيرة. Hóde yar baade boyan gorí hoiyé de, Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam hóde ekbar, hóde engori zominor mazé hóde engori uggwá lamba dag diyé. Yar baade dari bar hóde danda gottí hóde baicca baicca dag diyé beci gorí re. Banda gottí hóde baicca baicca dag diyé. Toi ere hoiyé de, هذا سبيل الله، هذا صراطي، صراط الله المستقيم. Hóde ibá Allar rasta, ibá siratul mustaqim. Toi ere ayat ibá hoiyé, وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. Hóde ibá Allar rasta, hóde tuáñra ibáre fakka gorí ore, mozbut gorí ore dóri táko. Hóde yar baade danda gottí, banda gottí oinno rasta ókkol asé duniyar mazé, dawot buli hoiyóre, din buli hoiyóre, coriyot buli hoiyóre nelaiyé de, hóde no dóijjo, hóde dóille tuáñra, hóde tuáñrare firka bondir mazé félai dibo, tuáñrare gumrair mazé félai dibo, tuáñrare hóde zibá jonnot foijjonto foóñsaibo de, uzu rasta asé, hóde ibáttu lari felibo. Zibá siratullahil mustaqim asé, ibá cúru óilde duniyar mazé, touhidor de sunnot, Kuranor de sunnot, sahabar buzmozin. Tuñí zodi dóijjo de óile, ekka ekka no dóijjo de óile, hámaha tuáñre ibáye jonnot foijjonto foóñsaibo, incá Allahu taala. Amma zin banda, denda ekka de, banda ekka dhak faijje, tuñí emma zani motto rasta inor muda hára, aga hára. Tuñí agar mazé foóñsite foóñsite azi zaiba goi. Ei inor mazé Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam hoiyé de, ar uggwá hadisor mazé hóde, añí tuáñrare hóde uán dóraidde, ahéri zomanar mazé tuáñrar gumrai hóde ulama ókkol, gumrai dai ókkol, hóde gumrai endilla cóitan ókkol hóde tuáñrare rastar mazé boói táibo, tuáñrare hóde ítara jonnotor ikká dawot der hoiyére, jahannamor ikká dawot dibo, hóde ítarare ze ittiba goribo, ítara hóde jahannamor mazé golaibo, wal iyazu billah. Tóile Nobi Karim sallallahu alaihi wasallame e hadisor mazé formaiyé de, Allar nobir rasta zibá asé, Allar nobir, Allar coriyot yián rasta asé, siratullahil mustaqim, yián óilde Kuran wa sunna, ala fahmi sahaba. Yián Nobi Karim, Allah subhanahu wa taalar kitab asé, Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor buziyum dara, sahaba kiram ridwanullahi anhum ajmaine, zendilla goríyore, buzíyore, amol goríyore, zindigi goríyore giyé goi, endilla goríyore, buzíyore, añára ki zindigi gorí giyé goi, incá Allahu taala, añára siratul mustaqim ot dóijji, añárare ibá hámaha jonnot foijjonto foóñsaibo. Yar baade, hát lomboror fozilot óilde, hóde sunnotor ittiba gorónor mazé, hóde córiyotor ze din ziyán asé, hóde yiánor tuñí faiba. Sunnot mozin amol goille, no goille, din ziyán asé yián no faiba, ziyán Allar ttu nazil óiye yián. Banaiyé de maincé banaiyé de yián no. Maincé hóde banaiyé de asé cóitan ókkole, yián no. Tóile yiánor dolil, hóde dinor mazé hóde ziyán kaida asé. ألا نعبد الله إلا بما شرع، ألا تعبد إلا الله ولا تعبد الله إلا بما شرع. Zeén niki Imam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah uggwá kaida banaiyé de, hóde añára honikkáre ebadot no goríyum illa sirif Allah subhanahu wa taala uggwáre. Hóde ar Allaré ebadot goríyum de ki loiyére? Allah taala ze córiyot lamaiyé, ei córiyot loiyére. Añára honikkáre ebadot no goríyum illa sirif Allah taalaré, ar Allaré ebadot goríyum de Allah taala ze córiyot lamaiyé, ei córiyot loiyére. Ei noile zettót mazé añára Allah taalaré ei córiyot loiyére ebadot goríyum, tóile añára ziyán Allah taala ei córiyot nazil goijjé, córiyot yián faiyum, yiánor bútore goliyum. Yar baade 8 lomboror fozilot óilde, Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor sunnotor ittiba gorónor fozilot. Hóde ziyán aijja ummotor bútore, ziyán musolmanor bútore, ze zillottán nazil óiye, ze ferecánigán nazil óiye, hás gorí ore añára Arkani musolman ziyán sailé, endilla añára Bangladecor báiyaindor uzu sailé, ammatan musolman uzu sailé, musolman zibá nam asé, ibá ferecánir mazé, ibá zillotor mazé, ibá beizzotir mazé, sóde duniyar kune kune musolmanor decor mazé lorai, musolmane musolmane hoijja, musolmane musolmane zagara, musolmanor bútore duniyar fitna, duniyar firkabazi, duniyar hasad, kunu musolmanor bútore. Hásatan añára Arkani musolman zibá asé, ibá aijja takriban 60 bosór ódde, Bormattú niyóille lotiyóre, Bormar lotiyóre ferecáni, Bormattú niyóille lotiyóre cánti faibálla, kúci faibálla, izzot faibálla, óde óde ferecánir mazé, Bangladecor mazé giyé, Pakistanor mazé giyé, Endilla oinno oinno decór mazé giyé, endilla Saudi Arabor mazé accílam, Saudi Arabe añárar bukor mazé bazaiyóre raikké, aijja bukor tim enir mazé aijjé, óte tuáñra ar bade zodi gom ói zargói óile bukor mazé bazaiyum. Tóile añára gom ói no fari, añárar bútore e zillot yián, e beizzoti yián, añárar bútore kiyólla nazil óiye de, e Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor sunnotottú duri giyé de tolla buli. Aijja 30 bosór, 40 bosór Mokka Córifot tái baade, aijjó añára Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamore kama hók ittiba gorí no fari, añárar ebadotor mazé, añárar uzu banar mazé, nomaz forar mazé, gúm zar mazé, lendenor mazé, endilla tijarotor mazé, aijjó añára Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor sunnotore ani no fari. Hásatan yián jihador masala asé, yiánor mazé añára Nobir sunnotore asé buzí no fari. Kiyólla aijja tanzimat ókkol ekká duñtte sar, ekká duñtte sar. Iín Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor sunnotor bútottu no, dec azad goron hoiyóre tanzim banon, iín Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamor sunnotor bútottu no. Aijja duniyar mazé só, endilla cántir dec ókkol, aijja zibá hortal goríyore, muzaharat goríyore, ocánti gorí fele, tará cánti anibálla buli hoiyóre, iín Jamaat Islamir party, iín Jamaat Islamir mafhum, iín Jamaat Islamir manhajor bútottu, tarár torikar bútottu, táiyo musolman báiyain, iínottú basa foribó. Aijja Misirot wagaira mazé aijja endilla duniyar kune kune hortal gorédde, iínore tuáñra dile dile de táiyo, iínore cabac no diyo. Cabac dór dóile tui Nobir sunnotottú duri giyói, kiyólla Nobir dinor bútore yián no accíl. No accíl de dolil ki? Hóde házir sahab, hóde no accíl de dolil, Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam zettó Mokkar mazé accíl, tarár mal doulot, tarár fuain tuain, tarár Nobir muúntu endilla sahaba ókkol hári félaiyé. Zibá awwal shahida bil Islam, foila shahida, Sumayya bint Khayyat, Ammar bin Yasiror ma, Abu Jahil alaihima yastahiq min la'ainillah. Allah taala íba zedún Allar laanot mustahik azab asé, kúndok, íba corom zagar mazé dór uggwá tir mariyóre, íbare cóhid gorí félaiyé. Jamalor uggwá ekkene ze ekkene ze bar duniyar amte tir félaiyé. Íba óilde foila shahida bil Islam. Yar baade foila shahid bil Islam óilde íbar baf Yasir, yar baade Ammar bin Yasir, itarare zettót Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam hañsé giyé, hóde, "Ya Rasulullah, añára sobor gorí no farir, hóde añárare ziyada mari félaiyé, hóde añár mare mari félaiyé, añár bafore mari félaiyé." Rasulullah sallallahu alaihi wasallamor torikar bútottu óito, ki hoito, "Tuáñra neelo, hortal goró goi, dhanda fattór ókkol mari mari mari." No ho, ki hoiyé de? "Asbiru sabran ala Yasir, fa inna maw'idakumul jannah." Hóde, "Ó ale Yasir, Yasiror guccí, ó tuáñra sobor goró, tuáñrar thíkana hoçé? Jonnotor mazé." Yián óilde musolmanor shiar, yián óilde musolmanor nokcá, yián óilde musolmanor torika, yián buzí soli za foribó. Aijja hóde ite kiyólla 30 bosór hókumot goittó, ite kiyólla en goittó, iín tuáñr ham no. Tuáñr ham óilde faijjó dóile nosiyot foóñsaiba, woli amor zibá asé íbaré, tui nosiyot foóñsai no faro dóile, Allah subhanahu wa taalar hañsé tuliyóre, "Ya Allah, íbare hóde tui hedayot do, sóhi mote hókum goríbolla tuáñr ham eddúr." Amma aijja neeliyóre hortal goron, aijja e decor mazé, ítara hoódde ki añára íbar raza íbar nala mazé diri, hodún gunari óiye. Takriban 25, 30 bosór aró kissá bori giyé goi, hóde 1 trillion takriban ítarattú gunari. Toi ite háiye de hodún, raza íba háiye de hodún. 15 miliyon háiye deri, 1 lak, 1 biliyon háiye deri, ite hodún gunari goijjé tuáñra. Yar baade cánti aiyér né, yar baade musolmanor hoddúr beizzoti, hodún musolmanor behormoti óiye, hodún musolman mori giyé goi, hodún musolman duk faiyé, hodún maiyafuain ókkol morotfuaindor fúañti neeliyóre hortal goron, iín hon córiyotor mazé asé? Muúntu beçiyain, fisóttu beçain, edháftu beçiyain, iín beizzoti, iín Islamor ham, iín Islamor ham no. Iín Jamaat Islami zibá hoó, Jamaatul Ikhwanul Muslimin zibá hoó, tarár torikar bútottu, tarár nezamor bútottu, hóde añára duniyar kuno kuno hóde hólifa aniyum agor zomanar mazé, ze niki hólifa accíl, hóde añára hólifa aniyum hoiyóre, itarare hátaiyóre, tará loibálla zaibo, lekin tará de ekkán cíto no fare, etolla buli tará kucíc goittó, honó dile tará fasad gorí, tarár ham endilla. Íba boinné de Jamaat Islami zibá asé íba, e Misirot, Misiror mazé aijja 30 bosór fán, endilla cántir mazé rakíl de, Jamaat Islami ókkole kélai no fare. E duniyar fitnar mazé, kafer ókkolor dukar mazé, inta kafer ókkol kéla de. Kafer ókkole untú lagai diyé, musolman ókkol din manhajottú duro asé, sunnotottú duro asé, tará inor mazé fori giyé goi, aijja ferecanir mazé musolmanore félai diyé. Tóile hoó de musolman kiyólla beizzoti mazé, musolman sunnotottú duro giyé de tolla buli. Ze niki hoó de, Endilla sóhi hádisor mazé formaiye, Imam Abu Daude rewayat goijjé hádis ibá, Imam Ahmode rewayat goijjé, Ibne Umar radiyallahu anhuma ye hoiyé de, añí Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ottu hoódde fúinni de, إذا تبايعتم بالعينة وأخذتم أذناب البقر ورضيتم بالزرع سلط الله عليكم ذلا لا يرفعه حتى ترجعوا إلى دينكم. Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallam formaiye de, ó tuáñra zodi ore cúd wala tijarot loiyóre, háram tijarot loiyóre mubtala ói giyói de óile, endilla duniya loiyóre hóde mubtala ói giyói de óile, endilla fek keti loiyóre hóde tuáñra mubtala ói giyói de óile, dinore fista fela diyó de óile, touhid edde sunnot mozin amol gora, Kuran edde sunnot mozin amol gora di féllo de óile, hóde tuáñrar uore Allah taala endilla ekkán hóde zulum lamaibo de, endilla ekkán beizzoti lamaibo de, endilla ekkán perecani lamaibo de, yián hóde etón foijjonto no tulibo, zetón foijjonto hóde tuáñra ki hoiyé de yián mazé, tuáñra hóde tuáñra dinor ikká hóde wafes firi no aiyó. Din hóde honnán, Kuran edde sunnot mozin amol goron, sahabar buz mozin yiánor hóde din, hóde tuáñra dinor ikká wafes firi no aiyó, ó tuáñra ki etó din foijjonto tuáñrar uore ziyán zillot laimmé, beizzoti laimmé lamai diyé, ó din etó foijjonto Allah taala no tulibo. Tóile añárattu Kuran edde sunnot mozin, sahabar buz mozin, hár ekkán muamalar mazé fara fara mojlise sulh banai diyé, fara fara em banai diyé, góror mazé bisar gora fore, noóile ekká honó ekkán tijarot gora fore, sunnot mozin goró. Kuran edde sunnot mozin zendilla sabit óiye, endilla goró. Ede añárar demak no golo, ede añárar mon mozin no golo, folanaye hoódde, folana tedún añçiye asé yián no, Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallam ze añçiye accíl, sahaba keramor ze añçiye accíl, e añçiye lo. Aijja añárar koumore nosiyot goille, tuáñra fara fara saza no diyó maincóre, fara fara dura no maijjó, fara fara tuáñra bisar no goijjó, zin bisar hókumotore zaga foribo, hókumotore zaga foribo. Inor mazé tuáñrar honó hát nai, tóile ítara hoódde no, tuáñra no buziba, añára tuáñr añçiye asé. Tuáñr añçiye in meçir mazé, tuáñr añçiye ine honó din añárar kamiyabir mazé no foóñsaibo. Gumrahi inde perecanir mazé foóñsaibo de. Felan, edún goronor babojud añára aijjó kiyólla foóñsai no fari. Uggwá sijjinor tukkó manúic kiyólla surai no fari. Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallamor sunnotor baade ittiba goró, góror mazé, fuain suaindor muhabbot gorar mazé, fuain suaindor loi len den gorar mazé, duwa bibi asé, duwa bibir loi len denor mazé, endilla tijarot goró, tijarotor mazé leká fora asé, cúd wala mamala óile tijarot no goró, ricwot diya forte inor mazé no do, endilla zedún zindigir mazé tuáñr tera zendilla dinor mazé zedún ham óibo, Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallamor sunnot mozin goille añárar kamiyabi, añárar cánti, insha Allahu taala korib dekiba. Tóile 9 lomboror fozilot óilde gúrai zargói, hóde ziyán hóde Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallamor sunnotor mazé dabaiye hóde biyaram ó dahá diye Nobi Kerime, hóde endilla biyaram ó dahá diye, dabaiye dahá diye. Yíanor hóde dolil, zeén niki Imam Ahmad ar Imam Abu Dawud rewayat goijjé, Sauban radiyallahu anhu hoiyé de, hóde Rasulullah sallallahu alaihi wasallam formaiyé de, يوشك الأمم أن تتداعى عليكم كما تداعى الأكلة على قصعتها، فقائل قائل: ومن قلة نحن يومئذ؟ قال: بل أنتم يومئذ كثير، ولكنكم غثاء كغثاء السيل. Hóde Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallam formaiyé de, hóde añí uán doraidde, hóde oinno ummot ókkole, oinno koum ókkole, hóde tuáñrare endilla gorí hamla gorat táibo de, endilla gorí beizzoti gorat táibo de, endilla gorí tuáñrare hóde, tuáñrare hamla gorat táibo de, zeén niki hóde ekkán doóñr bortonor mazé, doóñr soonor mazé, doóñr tepsir mazé hána dile, hóde hodún maincé hát de, takriban 800 9 zone, 500 zone hóde hát diyóre, hát táke, ibáye há, ibáye há, kano haráhari dóriban. Hóde yó musolman din asé, ín hóde endilla óibo de añí dorai. Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallam 1400 bosór age hoiyóre giyé goi de. Hóde kafer ókkole, oinno koum ókkole hóde haráhari dibo bolla tuáñrare loi loi. Tuáñrare gumra gorar mazé.